videohan na to, Ben. Jackfruit si mama. Ay nang kaali. Ma'am, get straw ma. Straw daw, Ben. Kuha ka straw. Duha. Kay ate sa mag-imuha. Isa pa. Another one. Sayaw na nato ni sila, sir. Wow, Sige saya na. na din ma'am. Para makaton. Murag mas Lagi. lisod naman karon gud ang kuan. There. There. O, There. kuha. Ako isa. Mga bata ron, puro sa good. English taon. Tungkol sa cellphone. Gani. Ako dada precious por meron naglisod ko kay English. Ina, tutok ka to, Sam. Give mo kay Ate Sam. Ay, give mo yan kay Ate Sam, pen. Okay na. Open mo na lang. Open door. This one na lang sa'yo. Smile Ate Sam. This is a video. Ay, smart. Oh. Bye-bye. Go home na, me. Yummy.